Oihireho abarwaire baine okuhikira baahika aha marwariro aga erya Ruti hamwe n'erya Nyamityobora, Mbarara City hoona eyombekire ebibiina bibiri ahari Katebe Primary School omuri Mbarara City North Division kandi aha hakahweraho emiriyooni 500 hamwe n'emitwaro 39 n'enkumi ibiri. Zimwe aha sente ezayejunisiibwe kwombeka purogyekiti ezi zikaruga omu gavumenti ya rwagati kandi ezindi n'ezarundainwe nk'omushoro. Nimpurira nk'oku kiri feelers nk'oku ziri ngu omurimo nimugukora n'omu bukye bwanyu nk'oku muri nimugukora kwonka nitushaba ngu n'amaani mukore ki? Mwongyeremu ahabw'okugira ngu services zikozire ki? Ziriho. Ekimwe ekirikuteganiisa abantu n'enkora ei murikuba nimukora, the days that you work. Abantu bashemereire kuba nibamanya Health Centre operates from when to when. Jomo Mugabe ori Meeya wa Mbarara City South ashabire abantu okurinda gye ebikozirwe. Egi n'emirimo erikuturagiira kukora. Mbwenu eki ekintu hati n'ekyanyu. Twine ekizibu omu Uganda, buri kintu kyona ngu n'ekya gavumenti. Gavumenti n'enki? Abasiisi aha nikimutwarira nk'obwire atiizire kuraguza. Naanye nangwa nikintwarira obwire, shana narabaho obundi nanye naho nka za kondomu ninga ki nyowe nimwo nkuraba. Nabwo ara obuhereza buriho tiburiho aha? Tibakuha kondomu? Hati waaba oterinzire tokufa. Richard Mudenya Ssewaya, ori Chairman w'akakiiko akarikureeberera eirwariro erya Ruti, ayorekire okwerarikirira ahabw'embeera y'eby'okwerinda ah'eirwariro eri. Y'abakozi na munonga omukozi ou nkuza kugambaho n'aba bantu babiri bu naanagambireho ogu omukuumi omukuumi ow'eihangwe nitumwenda naanimbashaba kandi na n'omukuumi w'ekiro. Kwonka challenge ei twine kuza kubona ow'ekiro n'eka eri challenge ahabw'okuba obusente ni bukye munonga. We are going to see how we can recruit extra security for the night. The ministry is in the process of recruiting more staff. Definitely it will not be enough but we shall increase the number of staff here. Mukuru w'eishomero rya Katebe Primary School asiimire ahabw'okubombekera ebibiina kwonka yaashaba ku baheebwa oburaaro bw'abashomesa hamwe n'okumariiriza ekyombeko kya boona ninga shi hooro y'eishomero. Wareeba aharuguru, egyo ekaabaire eri hooro yaitu, ekyo ekizimbe ekitahweire. Twaba nitushaba ngu ku mwakutukorera completion y'ekizimbe ekyo, kikatukora gye nk'eishomero tutunga hooro, haza emirimo egyenda gye omu maisho. Muteho amaani, mushome gye, mutungye gureedi nungi, naimwe bakama ba nyenkyakare. Ba tawuni kiraaka shi aba tibarikuza kurugaho. Ba meeya Kakyebezi shi nitwenda kumaraho ebiro bingana? Kashi hati niimwe bakama. Mbwenu ku okushoma gye waataho amaani, niiwe oraabe ori omukama. Amakuru aga gaashakwa Edson Kinene.